barangay, may hiling niya kung ano ang pwedeng mareparo niya na nasusupog si kapitan na maghagad ning awad-awad na fundo. Kung ako man halimbawa kapitan, ay mapasiring palandig di si Mayor. Iagi ko daw duman sa lubak-lubak na tinampo. Ay maisipan ni Mayor simentohon. O iyan ang dapat gibuhon kan mga barangay official. Dahil po nindo pagtahuban kung ano ang pwedeng kasusupgad kan sa indong mga tinampo o esteroman dyan sa indong barangay. Natanganing iyan pagdahilin kan sa indong alkalde na tinampo rap road. Grabe ang gapo. Darakulang gapo sa tahaw kan tinampo. Ay maray pa nga ka di kapitan maggibo ka muning resolusyon. Taipasa ta duman sa Sanggunian Bayan, pag-ulayan ang budget. Natanganing mapakarahay man ang sendong ang tinampo. O arog kayan ang dapat. Kaya duman po mga tugang sa mga ilihido. Si mga kumbaga si mga lumang estratehiya naman kang mga alkalde. Baguhon ta naman. Maray nga ni kayan day kamo nagsasabi na mabisita. Itong mga surprise visit lang. Natanganing mailing po nindukan sa mga barangay official kung anong pigigiribo dyan sa indang opisina. Tagbo naman bagang opisina ang mga barangay. Tanganing masurprise. Takon minsan kaya. Doon mga sa barangay ko yan, pakisabi nga kay Kapitan maduman ako. Si mga barangay official man, mga pulos-pugos man. Kasupog nga kay Mayor, pasuraon tanggulay. Dapat nga pasura ta kay Mayor, Rilitson. Gastos pa po yan mga tugang kan barangay. Gastos pa kan mga kagawad. Pero kung mga surprise visit lang po mga tugang ang gigibuhon kan alkalde, day po kumbaga day makakapanarag. Day makakadepensa kung ano man ang senda mga pinagtatago. Takon minsan ani ba kaya digdita nga niya iagi si Mayor ta kasupog nga kading tinampo. Lubak-lubak. O paano yan matabangan kamo kan na alkalde? Nakon dain hindi papahilingan sa indong tinampo nga lubak-lubak. Iyo yan mga tugang dapat gibuhon kan mga bagong ilihidong official sa syudad man, banwaan, probinsya. Takon minsan po mga tugang ang mga senador naglilibot man. Kaya lang day man nakakaabot sa mga barangay. Iista ko na kan alkalde. Lalong na sa opisina. Pero kung ang mga senador iikot-ikot man yan sa mga barangay, so barangay medyo tios-tios pa man, di may kakamugtakan si pag bisita kan senador. Arog man yan kayang kan mga alkalde, ang busy alkalde, ang mga councilor, in general na po, councilor. Takon masabi ako nga munisipyo sana yan. Pero kung councilor, kabali na si yaon sa syudad. Kaya iyo yan po mga tugang inaapilar ta ini. Duman po sa mga ilihidong opisyal kan banwaan. Hilingon ta na po kung ano ang pwedeng maitabang ta. Ano ang pwedeng pakinabangan kan constituentes sa satuyang pagtukaw si mga naka-relic kung ano ang sa indo mga panuga dapat sunodon. Natanganing kung day pa man ka magraduar maka-elect giraray, kumbaga makabilik sa pwesto giraray pag abot kan eleksyon. Mayong sudya
iyo yan mga tugang dapat gibuhon akan sa tuyang mga ilihidong opisyal. Oy ka nakaging aldaw po mga tugang igwang pinagkasabi gibong pagbakuna. Duman po sa Salvacion Elementary School. Diyan po sa Banwaan ka na Baaw Camarines Sur. Alagad igwaman po nagpabakunang 79 na mga kaakian 5 years old above ang nagpabakuna and igwaman nagsabay na mga may edad-edad na 4 katawo. Kaya medyo naugmaman na RHU kan Baaw nakul po sinagpabako ng mga estudyante duman po sa Salvacion Elementary School kang nakaaging aldaw. Oy, kumusta si mga may hangover? And si GBB po mga tugang, igwaman na gigibuhon ng Thanksgiving Mass. Diyan man gigibuhon sa Bulwang Elementary School. As in, ang pangaturugan ni Vice Mayor GBB na maipadagos niya si legacy niya na ining Notebook of Hope na konsayon po mga tugang kunday nagka-pandemic 10 taon bago siya nagpundo. Pag 2020 po mga tugang uto na si kasagsagan kan COVID-19 pandemic. Kaya iyo iyan mga tugang sa ngunyan saro na siyang opisyal kan Banwaan. Sa ekspersyon niya, ipapadagos niya si pinunan niyang programa ining Notebook of Hope, pagpanaunin mga school supplies sa mga estudyante sa public school and feeding program. Iyan ang sarong opisyal. Dahil pa nga ni opisyal si GBB kang panahon, sige ng panao. Lalo na ngunya na ilihido na siyang opisyal kan Banwaan. I-improve niya pa kung ano ang mga kaisipan na karahayan, papakinabangan kan sa iya mga kay Manwa. Diyan po sa Banwaan ka na Baaw Camarines Sur. And dyan man po mga tugang sa Banwaan kan Balatan, o itibaan man maisipan ni Mayor Bagasbas, ni Mayor Nina, na si mga igwaning potential na maging tourist spot dyan po sa Balatan, o dapat marealisar man iyan. Tayan po mga tugang, pag ang Banwaan igwaning tourist spot na magayon, tayan po ang pinagdadayo kan mga foreigner. Lalo na agyan na mga masukal-sukal pa. May hilig po mga tugang ang mga foreigner na magpasyar duman sa mga liriliblib na lugar na igwaman ning view. And apira kayan si mga yan po sa barangay magkakaigwan ning livelihood. Tano? Pag iyan po mga tugang kuya niyan, pagdayuhon na kan mga turista. Bako lang si mga turista, si mga tagayaon man digdi sa Kamsur, o
o pagtaraid na probinsya, siyempre ang kaipuhan dyan pagkakan, mga souvenir items. O iyan ang kaipuhan, kaya magkakaigwan ng livelihood ang mga yan po sa barangay. Diyan po sa Baaw, kadakol. Kaya lang dahil man nare-realize, dahil man kaya tinataban ng pansin. O tibaan ngunyan, last term ni Mayor Jeff, tibaad matawan ng atensyon ining pwede sir. I-consider na tourist spot. Diyan po sa Banwaan kan Baaw. Kadakol po diyan mga cave, mga kuweba na daay po, daay na didiskubre. Sa may barangay Santa Isabel, igwa po duman. Digdistaas kang bulwang, diyan sa pigianapod na pinagkatutungan, igwa po diyan. Tapos ining falls, duman po sa boundary kan Karanday Antipolo. Maski po gamnong tingkad kan summer, iyan po dai nawawaraan ng tubig. Ining falls o ining busay. Iyan po mga tugang saruyan sa pwedeng i-develop kan lokal na gobyerno. Natangani po mga tugang igwa mga tourist spot o ining Antipolo, pigdadayo na ining sarong kahoy, millennial na kahoy. Itong pigi-istaran kan mga apo. Nalingaw kaya ko kahoy na yan. Iyan na pigdadayo. Kadakol na po mga tugang na bagyong uminagi. Baliti pala niya, baliti. O kadakol ng bagyong uminagi, pero po ang kahoy na baliti, ayaw po sa tuktok kan Antipolo, day po naihiro. Maski po ang mga sanga. Iyan po mga tugang pinagadadayo. Siguro century na po ang kahoy na yan. Dakulang kahoy. Pero bako man siyang mataas, katamtaman lang ang taas niya, duman po sa tuktok. Ini po mga tugang kang panahon, inaapod po ining manrungo ang Antipolo. Kaya nga ni kang panahon, sabi ko, viewing deck. Sabi ni ex-kapitan, si Manoy Boboy Aribalo, bako ngayon yun viewing deck. Ano nga ini? Manrungo. O kaya, anapod kayo mga tugang manrungo. Hiling mo kaya ang syudad nin Iriga, hiling mo ang Nabwa, lalo na po ang Baaw, ang kasinrohan kang Baaw. Asin hiling mo po ang porsyon kan sentro kan Bato. Nasa tuktok po yan mga tugang ining inaapod naman rungo. O kadakol po nagbibisita dyan. Mayo pang kumbaga kahoy lang anyaon po dyan. Century na ang kahoy dyan. Pero po mga tugang, igwa ng livelihood, igwa ng pansitan, igwa ng mga tusok-tusok, kung ano-ano mga pagkakan anyaon po dyan sa gilid kan tinampo. Taaros po mga tugang, aldaw banggi may nagbibisita. Mga mga riders, iba mga siklista, hali pa po mga tugang sa iba-ibang munisipyo, digdi po sa probinsya nin Kamsur. O iyan po mga tugang, pag binisita yan kan alkalde, siyempre po ton kung ano pa ang mga pagkukulang. O digdi po sa syudad kang Iriga, yaon man an iliyan. Igwa man kitang iliyan digdi. Ito bagang inaapod na pirang step to, labi sa Sanggatos na hagdan. O iyan mga tugang, saro yan sa nakakapagayon kan sarong lugar.
dinadayo, malata ka nakaaging aldaw, sinda miskyo, yaon po duman, nagdidemo. Abang higos ni miskyo ay. And sa, ayan po mga tugang, pag iyan nabisita kan mga alkalde, ang sa inda mga lugar, dyan sa inda nasasakupan na banwaan, and mag-apilar. Mag-apilar sa mga, sa councilor, na magpasar ng resolusyon, kung kaipuhan ng budget, o ano man na kaipuan kan sa rong barangay, o dapat po mga tugang pagkatarabang-tabangan. Taarog po mga tugang kung dahil nagkaigwaning pandemic, itong pinagsasagibo dyan sa Banwaan kan Baaw na tuyong Semana Santa, ining pag-Via Cruces, na Via Cruces po mga tugang pasiring duman sa Karanday, hali po digdi sa St. Bartolome Parish, alas 4 po nin maumagahon. And naabot po duman sa Karanday, maalas 6 na, aga na. Ito po mga tugang, kung dahil kita nag-pandemic, kadakol na po mga tugang, kadakol nang nagbabali, hali sa iba-ibang probinsya, nakikisumaro, duman po sa pag-Via Cruces, pasiring po mga tugang sa Karanday. Kabaing po yan mga tugang digdi sa probinsya nin Albay, ining inaapod na Kawakawa. Kaya lang ining Kawakawa pababa, kabaliktaran po mga tugang. Ining yaon digdi sa Baaw pataas. Kaya iyo yan mga tugang sa mga dapat mantiniron, tibaad sa rong taon, makabalik na kita, back to normal na kita, makabalik na po sa Via Cruces, pasiring po sa Barangay Karanday, dyan po sa Baaw, Camarines Sur. Ito po mga tugang pinagdadayo na ito. Dakol na ka itong nagpapartisipar na hali sa banwaan, pagkataraning na banwaan, naglalakaw ning madiklong pa. Alas 4 nin maumagahon, nagbibiya Cruces, pasiring po duman sa Karanday. Ito kuta mga tugang, bantugan na ito, nababantog na ito. Digdi po sa probinsya nin Camarines Sur. Kaya lang, inabutan po kita ning pandemic, napundo po so aktibidad kan Paris, kan St. Bartolome Parish, dyan po sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Okay, kuha na po kita ning 3 minutos antes mag 1:30. Kumusta si mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo? And si mga nagsiselebrar kan sa indang mga wedding anniversary? And kumusta man si mga balikbayan? Si mga hali pa sa ibang nasyon? Nagbabakasyon po digdi sa nasyon kan Pilipinas. And si mga driver niya to, kumusta man si mga nagatuturtong ka? Dahil po kita magmaneho kung kita inaabganing turog o kung kita nagatutong ka, katibaan ang abuton ta, aksidente.
Kung nagtutong ka, gumilid muna. Dahil nga na mag-pick up ng pasahero. Okay mo ito ang bago ito magpadagos kan sa tuyang pinag-uulayan ngunyan digdi po sa programa. Mahanap buhay nguna kita. Kagaro mayo si engineer ay. Okay, yan si Engineer Ratcha Buena Obra. Hanap buhay, guna kita. An oras na yan, tod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Katipid man, engineer. Dahil pa ako nakakaugnawon. Okay, mo ito lang digdi na kita sa ultimong 30 minutos. Kan sa tuyang programa. Oy, kumusta ang Salis family? Si Punong Barangay Christopher Salis kan Salvacion Baaw. And si Punong Barangay kan San Juan Kasudma. Si Kapitana Ami Uleya. Sabi pati ni Sir Tipin. Ay tara. Kada ako subisita ni Kapitana Kasudma. Ano daw mga tugang ang tradisyon kan San Juan de Bautismo. Pero ang kagayo ng mga tugang ta ipinapahiling kan tradisyon kan mga kapanahunan na pagkatapos po kan banal na Santa Misa sa mga sa kapilya, sa simbahan, nagkakaigwa po ning pigsasabog nin tubig ang nag-aagi sa tungod ka na chapel. Iyan, pagpagirumdom na iyan po mga tugang kapistahan ni San Juan de Bautismo. Pero, igwa man po mga tugang ng mga sutil, kung sain pigkukuha si tubig, dapat itong malinig. Natanganing hagupon man sa indong pinagsabwagan, day po maanggot. Taan iba man atang mabata. Mabata na si tubig. Isabwag pa. O siyempre maanggot sa tawo. Duman po mga tugang sa Metro Manila, sa San Juan. Iyan mga tugang ang tradisyon na pinagagigibo. Pag may pagkatapos kan banal na Santa Misa, preparado na po ang mga baldi. Baldi na may tubig, diyan po sa gilid kan tinampo. Pagtapos kan misa po mga tugang ay abaana. Si mga nadjatsimpuhan na mga jeep, kung day nakakapagpreparar, si Tulda na din day binababa, ay si pasahero duman sa jeep, basa. Kaya tradisyon po mga tugang, igwa ng advisor and driver. O si Tulda nga ya, pakibaba na ta, haranin na kita sa chapel kang San Juan. Tibaan giya tapos na ang misa, masabugan kita ng tubig. O, an iba po mga tugang, day nakakalingaw. An iba man nalilingaw.
Kaya yan mga tugang saro yan sa mga tradisyon kan mga kapanahunan nasa ngunyan nga ni minsan dahil namang ginigibo bako na si ang tawong ngunyan mga millennials na iba na ang ugali. Diba ada pag sinabugan mo nagbalos yan. Magpulitiya na kamo. Kaya iba na po mga tugang anong pag-uugali ngunyan kan mga millennials. Minsan nga ni apodon mo arug-arugan ka pa. Tapos ang respeto po mga tugang kung minsan nawawara na. Ang tataramon na po o po kung minsan po mga tugang mayo na. Minsan na po doon sa waki, Noy! Madya daw! Garo mapahungit. Pero po mga tugang kampanahon, pag inapod, po! Ano po? Igwa ka pong isusugo. Sain po. Yan po mga tugang, si mga kapanahunan. Pero sa ngunyan, ay iba na po mga tugang. Kumbaga, sabi nga ni kan ibang gurang, dai ko na nga magits. Nagbabago po mga tugang ang panahon. Ang panahon nagbabago, kabaing man po yan kan ining climate change. Pero po mga tugang ining inapod niya tong climate change. Minsan nakakatabang man ini. Takan panahon po mga tugang kita baga. Ako naramdaman po nindo si mga makukusog na bagyo kang panahon. Asin si mga dae binabagyo, o ngunyan binabagyo naman. Iyan ang mga kumbaga pagbabago kan panahon abot po sa ngunyan. O kan panahon an padi pag nagmimisa atubang sa altar talikod sa tawo. Naggalipas ang panahon si padi yaon sa tagiliran. O ngunyan ang padi hampang na sa tawo. Bako na pong hampang duman sa altar, duman sa ki Jesus, kundi hampang na duman sa tawo. O kaya nagkaigwaning pagribay man.
Okay mo to gaga, naghahanap ko ako ng sunata. Na mapatugtog ta. Natanganing marumduman si mga kapanahunan. Okay mo tugang uyan na sunata with Victor Wood, mga susuanoy. Susuanoy po ining sunata na konsain po mga tugang ma-realize ang mga kapanahunan. When love was new, it was grand. We sat and gazed at the band. They were playing Dulot kini doon sa mga lola-lolo. our sonata of love. Why did we quarrel and part? What have you done to my heart? Now I'm praying and keep singing my sonata.
night of love. Okay mo tugang yan na may titulong Sonata of Love by Victor Wood. Si mga narumduman ko sa mga gurang kang panahon, grabe man ang girok. Yan nga nuno, si kapanahonan kan si lolo mo, nag-iilusyon pa sa kuya. Kaya ayan mga tugang dapat dahil po paghalion, ipreserbar ta si mga makalumang apera ka na pag-uugali, si mga sonata. Diyan po garo pinagkikidikman si Lula, pinag-aaharadahan ni Lolo. Ayan mga tugang si mga kapanahunan. Alagad po mga tugang si mga kapilyuhan man, yaon manggiraray duman kilolo. Si mga kapilyuhan. Kaya kung minsan, ang mga lolo sa lola ngunyan, maimun duman sa mga makuwapo. Sige bukan panahon ninda, itinutos, duman sa mga makuwapo. Grabe po mga tugang kung papaistoryahon ta si lolo sa si lola. Ay grabe ang mga kapilyuhan kayan kan ka mga panahon. Sabi nga ni, mas na mas pangayay ton. Okay, wala po kita mga tugang nin 13 minutos. Antes mag alas 2 din na pagkahapon. Ang tabayanan po nindo ang masunod na programa. Ratchan, si Karandang Sally Salvadora. Iyan mga tugang napag-ulayan ta si mga kaugalian na ngunyan po dain na pinagigibukan iba. Ultimo nga ning pagsapna, ngunyan dain na nagtatahop. Pag hali sa tindahan, diretso sa kaldero. Sa sawsawa na. Pero kan panahon po mga tugang, maagi yan sa nigo. Pag hali duman sa sako, diretso sa nigo. Tatahupan, pupurutan pa kan tupasi. O pirungon yan makna. Pag-ali sa tindahan, diretso kaldero. Oy, pasensya na sa mga rekiro ha. Pade, day ta ka man tinutuyo. Ang mga kaldero kaya, mga rekiro. Pasensya na pade ha. Garo dapat masangan ka. O, iyo yan ang mga kaugalian kang panahon. Nasangon yan. Bihira na po nagibuhon yan. Ang sabi kan mga gurang kanto, paligayon ngayay tubugas talang tagras. Ay anong niya naligay-ligay, pag sinawsawan na ito na. Diretso ito siyang kalayo. O, makna. Si Binlod, papalatawon na sana sa tubig. Dahil natatahupan. O, kaya iyan ang mga pag-ugali kang panahon na sangon yan. Dahil na po, yan nagigibukan iba. Kanto alas 10, alas 10 din na aga, ang kada harong madangog mo na yan, nagtatahop na yan nin bagas. Sige nang tahop ka yan, tamasap na. Ayngon yan, mana nga na akong nahiling na nigo, sa mga kaharungan. Ang nahiling kong nigo, itong pagkakaagan kitong suman. Ito bagang suman na may mahamis sa ibabaw. Itong suman biko. O ito nang nahiling kong nigo. Pero so nigong pinagkakakaan kitong bugas, makna. Dahil na po, kumbaga dahil na naiisipan
na ini tahuban o taupan. Okay mo ito gang mataw kita ng panrimating seleksyon. Digdi sa tuyang programa halata. Ay na, dahil ko kada iling basta-bastaan araw kan. Hining araw. Medyo sabi nga ni kan mga gurang na an mata mo nga kuyan, ay na to engineer sa kuyan. Kung an mata mo nga ayan, nailing ko na. Kung an mata mo nga matanin sira, nasupsup na. Dahil nadadakop. Ayan. Sarap pa. Okay. Nagbawara-wara kaya ya. Ito. Dito nadadakop siya. Ining. Dito nadadakop ining kuyan niya. Dito nadadakop. Pag binaba ko ining kuyan, nawawara. Iyo na yan. Day ko nadadakop. Day ko nadadakop. Sige daw. Ay na to. Nawawara siya. Yan, pasadita. Yan. Yan, okay. Otra, okay. Treat me like
treat me mean and cruel. Oh, love me. Ring my faithful heart, tear it all apart, but love me. If you ever go, darling, I'll be oh so lonely. Okay mo tugang sa pagikan na kansyon na ini. I'll be sad and blue. Inabot na ba kita kan sa tuyag at temporaryong pamamaaram? Digdi po sa programa nga Pag-Ulayang Tabanwaan. Where it's hard to find music library. I will beg and steal. Nakaibanan ta sa teknikal. Kasubago si Engineer Lagrimas. Unyan yaon na si Engineer Chakboy na obra. Sa information, giraray. Si Tony Saison. Duman po sa transmitter. Yaon po si Felix Lagrimas. And si Rodel Cesar. Giraray po mga tugang sa masunod na Sabado. I'll be sad and blue. Siring na oras sa istasyon. Digdi po sa 13:32 RPN DC